Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan saya Igoy JR Pram. Di sini kami dan saya ingin menjelaskan tentang cara memelihara ayam, yaitu ayam ngorok ataupun dia batuk semacamnya lah. Pertama-tama kita kasih obat ataupun kasih bawang putih dan minumkanlah, dia kasih minum sebanyak-banyaknya. Dan setelah beberapa menit kemudian ayam kita iniin tangan kakinya, kita pegang ke atas dan kemudian si air dalam mulutnya dan virus-virusnya itu dia akan keluar dari mulut. Seperti contoh video tersebut, saya mempraktekkannya. Insya Allah 2 hari atau 3 hari ke depan ayam sembuh, bisa memakai obat.